Contractor Deepak Sharma black topping atovar keklem asai ke-oi ajoine YACC mate Youth Alliance Against Corruption lapen rong arat atum ningduk chepaklang pon. Lakha 24 Deopani constituency keparlo Japrajan Ban lapen Katimung arong Rongagora atovar Lakrongni atovar kaselam pon black topping atovar pu setle sai ke-oi vik lapen ajo aporsi kepaklem pon rong ajok rat atum aning kangsamse thepik chepaklang pon. Lapen ke rat atum pen kaningje ateng ke contractor Deepak Sharma abang non kedobom asorkar aphan anong kepajoji pu ma, mate lason keklem binong ma, mate rat aphan tong kelang selet ajoine si lason asai ke-oi akam keklem ma, mate Karbi arong atovar ajoine ma pusi pini birta chatai along pen rat atum arjupon. Lapen ke Karbi Anglong asorkar pen ke pu-an si keklem pon thekchot pu ma puta pherangke athengno lam ningjepon. Athe atovar ke kaselam milang seta ari pen ta phurlap me, akeng pen ta turpun phun me. Lapen rong arat atum mate rong asar atum pen kaningjepon ke sai keklem kecheng ahut anta nangthan ponpe. Lapen non sai keklem pameme det pu ke karjulong pen ketheklong lok abang ke nelitum ningduk piklo. Lasi lason atum aphan ke Karbi Anglong arat atum ta sodak pen ingsai nangji pusi klardak pen pherangke athengno ningjepon. Anparta YACC, Youth Alliance Against Corruption atum pen kaningjepon thu ateng ke nelitum asong pen ke corruption asai ke 100% si ning dokde. Lasi Deepak Sharma aphan abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen action invek nangji pusi lamthe klardak pen ningjepon. Lasonsi langdam me Karbi Anglong angkang along ongdung adim atovar kelele damde dolang. Lapen KAAC pen kachechak ateng adim ta kapapleng pon un-e ta dukpiklang. Laso angbong pen ke un-an kepipon tang asai sitame sorkar pen kepipon a-amount ateng pen klem pipe. Lapen sai keklem mesen si pulote kosonsi Karbi kachingthur mate Karbi Anglong kachingthur dun thekpo. Lapen non asorkar aphan kosonsi kevangji apor ahut rat atum ning kangsam thekpo ma. Vote epak ke kaiketa rat alongsi do athe rat si kepahai pon. Tangte kevangji apor ahut matsi hadak rat atum vote long ponji. Bangso alam non kedobom asorkar aphan arsi krung ason thek pon longsi pini rat atum pherangke athengno nangpachinidun. Tangte birta angton pen lang-ik tha. To, nanglitum ladak nangkahumri pen, nanglitum laso atovar kabonai aputhak ko-an kethek ponlong pen, mane kopisi nangtum kematha ponlo rat aphan, ladak pen than-ik tha. Nelitum YAC, mate Youth Alliance Against Corruption, nelitum Bokajan Regional Committee pen, nelitum pini ladak an nangkehumri kevang nangkelang abangke, nelitum abangke corruption ning dokde, nelitum association atum. Lason thaksi pini ladak Rongagora Jeng arong atovar, Kat arong, Timung atovar along non laso atovar nangmanai, non la Deepak Sharma nangkeklem akam, non black topping akam nangkeklem lake. Amount ke 33 lakhs 83. Oh. La-an amount si la-an akam nangklemlo. Laso along non akam nelitum non nangtheklonglo. Hala non kemanai tang apokali, apokali abang hala aphrang kedotang apokali aphan anta ke-or na chetorok. Iri pen ta phurlap un. Lapen ke non kemanai tang along an sitame non 1 month anta avelang bon tame. Arlong anta iri pangrum si atovar angbong ta pubui ponlun velun ta pangrum un. Lasi lason akam ke nelitum ke, nelitum association pen nelitum ning dokde. Lasi nelitum kipuji abangke lalo. Ladak chairman tame ahem thekup atenglo. Lapen ke laso area along akethe keding tame laso akam nangchelangdedet pen apot non laso akam nanglitum keklem ini pu nangphangnodet ahisap si mandetlo pute Karbi Anglong along non alanglitum ason nangkeklem nang ilitum nanglangpik tong nangkeklem ma, mate kosonsi klem ilitum ta laso lamthe abang arjupon nangkoklo. Lapen ke hala non laso charibom asorkar atum aphan alanglitum aphan tong pini anong pajunoi aphan tong alanglitum keklem ma. Lasi nelitum YAC association pen tame nelitum tame alanglitum aphan neppon nangkokpo. Lasi nelitum kipuponji abang ta lalo. Non kevangji Non la bonai-et pen tame non kevang laso dak. Non prapjin pen laso atovar ako black topping non kepitang ason thaksi nangchi-ot nangji lapen ke laso akam ke-ot along rat atum aning samjin nangji pulo tangte ladak sorkari gaonbura do, rong gaonbura do, lapen rong asor do. Alanglitum aphan parju pensi tovar mesen ma heno ma alanglitum aphan ta paklang pon nangji. La-an lote nelitum YAC Association pen, nelitum Youth Alliance Against Corruption Association pen nelitum ta ning ingsampo. Lasi nelitum pini ladak an, nelitum association pen ta nanghumri nangkoklo. Ante nangli ladak constituency MAC Sorbon Telang aphan pilo kipuji ke? Alangliphan ta sonsi pulo, kipu nangji alamthe lapulo. Alangli sitame non laso area along ke alanglitum si non amat ke, alanglitum si kedolo, mate kahonlo, laso adim along alanglitum lahai hisap che-endepin, chelang-endepin pulo tangte nelitum ta kosonsi, nelitum association pen ta nelitum ta alanglitum aphan kekroi thekpo, ba nelitum kelang ding unpo. Lasi nelitum ta alanglitum aphan aron atang pen, aron ateng pen nelitum alanglitum aphan nep nangkokpo. Athe nelitum ke Youth Alliance Against Corruption pu, lasi nelitum ke laso corruption ahin pen nelitum ke against atum pina. Nelitum association pen ta nelitum alanglitum aphan ta klem nangkokpo. Tovar kaselam pon mesen sedet laso aputhak nangli ko-an chinidun-ik? La neli rong along la, ju non het jong la black topping repairing pu vang. Laso memedet pu alam nelitum abangke la-an ke chini chinine he. Sitame latum 15 November bon kevang. Oke, laso dak la anti are are pini sapha lo, lahai sapha pini tame rong su dak local dumi thongdan longle. Alanglitum angkon si hadak pen vang asi lahai ta nangklem. Pen last la kepatang pulo jalo la black topping la kesi kethok abangke. First arni asap oklem bon, ke puthot arni pen klem abangke lake jupang iphang lo. Adap pen klem lo aju ta 11 12 ansi klem bon, aju si klem. Klem lo. Aju ma klem patang amat adap abang dam tu. Anke la keklem ke chonghu pu hisap lo ke di. Hisap rong si dam, dam pute kalang kalang lo. Si lake si department akam punak lake nalo si klem klem. Ram da theng lo, sitame non abang lason abang kalidet lo. Adap pen klem lo aju jupang thang. Klem lo. Aju ma patang det lo. Anke adap abang dam tu. Oh, anke labangso keklem ke amount ke 33.83 lakhs. Anke non nelitum nangkahumri pen kelong ke ekeng mala tur phun un, iri pen ta phur un. Ante laso aputhak nangli pilo puji ke? Laso aputhak abang, pi yang abang lapulo je, nelitum anta thek theklonglo. Non helang chiklo jon ta velang ta, ali angbong ta baba ron ta vangse lasi laso abangke nelitum anta pi abang lahenlo je, alanglitum contractor abang tame non ma laso apot nangchibonai thu nangji pu ya lo. Oh. Ako nang repair thu nangpo di? Oh, repair thu nangpo. Nang ka? Non mata me nangtum ta theklonglo jo. Oh. Ike mana tur phun, tur phun. Pada along ke baba ron ta kevang. Saide lo jo la non kebonai ajon ta. Tang a. Oh, dalam une 1 kilometer ta thak do mati. Oh, kalang. Pulo abangke la monit kave adak ajo abangke ha sudak non te hilik kedo jai lo non pen ta. Oh. Nangli men chethan ko? Neli men Phumen Singna, Katimung arong arong sa. Oh. Anke ladak kopilo hala contractor amen ke? Sharma tu, Deepak Sharma. Oh, to.